Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Disembor 2024. Tóile aijjar foila cúrur mazé añí ziyán uore mocuwara goríyum, discussion goríyum, yían óilde Rakhine State, Arkanor de asé situation, hás gorí Bormar mazé soledde current Maungdaw, Buthidaung, Rasidong, Sittwe zaga iínot soledde hálot ókkolor uore de asé discussion goijjum. Héçe bútore first of all Bangladesh hoódde yíane 1.5 million de asé, tokoriban 1.5 million foijjonto Rohingyare hosting gorí raikké, dóri raikké, ze tará sahara di raikké, 12-13 lak, 14 lak, 15 lak manúic. Bangladecót 15 lakor hom no manúic, beci bolke aró. Tóile refugee camp baade, tóile Bangladecór Haccó Bazaror ziín uttor ói giyé goi, iín Rohingya no kuwalaliyo, tóile Rohingya Bangali ói giyé de eriya. Zendilla Pakistanor mazé de asé, Rohingya Bangali ói giyé goi, ziín niki Middle East or mazé ehón Rohingya Bangali ói zar goi. Tóile endilla eriya. Tóile ér bútore Bangladecór mazé 1.5 million, mane 1.5 million manúic hosting country óilde Bangladec. Tóile Bangladecór de asé ziba step loiyé íba Rohingyar de asé crisis ore hótom goríbolla tará de asé burfur zor diyé, eben Bangladecóttu uggwá de asé special advisor, Mister Muhammad Yunusor special advisor diyé Rohingyar issue r uore háli íba de asé fura Bangladecór ar fura world ore de asé ziín gorá fore goríbolla endilla processing loiyóre. Tóile ítara 2025or September óite October ot aró tokoriban 9 óite 10 mac. Héto dinor mazé uggwá international conference goríbolla Bangladece toiyari loiyé, Bangladecór ziba foreign secretary asé, íbaye specially hoói de háiye de ki, uggwá Rohingyar lá buliyóre specially uggwá international conference Bangladecór mazé goríbo, zibattu Rohingyar mamalare hól goríbolla. Rohingyar crisis yián beci de asé, beci down crisis ói roiyé. Bangladece hosting goijjé, Bangladecór loiyóre Moge hotá no hoór, Bangladecór loiyóre Bormar military hotá no hoór, tóile Rohingya ókkol Bangladecót táiya goi forer, tóile ítarar ekkán thíkana last foijjonto hoçé óibo de yiánor ekkán sóiyi de asé, ekkán tará solution neelaibolla buli, endilla bes goríyore tará uggwá de asé conference goríbolla buli furafuri toiyari loiyé. Tóile conference hoódde íba 10 mac lamba time, 2025or September óite October. Íba Doctor Muhammad Yunuse international conference or dhak diyé de. Tóile íbar mazé Rohingya ókkole ki Arkanot za foribó, ki Rohingya hodin Bangladecót rakí diya foribó de, naki international community Rohingyare nizaibó goi de? Tóile eçe European fura world or de asé leader ókkol, fura world or de asé manúic ókkol házir óibo conference íbat, dhoóñr conference óibo. Tóile yá uggwá hotá. Ehón recently Arkan state or ziín niki Bangladecór border elaka, zaga iínore furafuri de asé Mog bagir control or mazé. Tóile Mog bagir zettór mazé control ot ói giyé goi, even Bangladecór border, lamba borders, fura border Mog bagir control ot, Maungdaw area, Buthidaung area, zaga ókkol iín. Tóile international media coverage gorér, Bangladecór media neighboring country hísabe tará coverage gorér, international media ókkole de asé iínore highlight gorér. Tóile ar international community yó zani farer, ar endilla even Bangla zettór mazé Amerikar de asé ei State Department or spokesperson, ziba Amerikar de asé Trump administration or de asé spokesperson Matthew Miller. Tóile Matthew Miller e ziba niki ek reporter or sualor juab or mazé hoódde ki Bangladec Bormar border elaka yián Rakhine State hoódde yián de asé Mogor kontrolot ói giyé goi, Mog bagi er. Tóile Rohingyar mosala ki óibo? Tóile yiánor zoriya hono sefti odde sikuritir hono hóti óibo né? Yián hondilla dekér, Amerika hondilla sar? Tóile Amerikar Matthew Millaror de asé spokespersonor tar juafor mazé te hoódde ki, Amerika hoódde yiáne bicí hañsóttu táiyore yiánore sar, ar de asé yiánor mazé tara concerned, ar yiánore Bangladec loi edde miliyóre refugee crisis, tarar de asé relief háiddo ókkol, tarar ze somosto zorurot ókkol, inor mazé furafuri Amerika sát di zar, tóile Amerika aró Bangladecor fúañti ham goríbolla toiyari asé, en hoiyé. Tóile yá eggúa hotá. Tóile ehón e zettór mazé ehónor thaimot Bormar zodi situation ore soódde óile, all Bormar mazé, all Bormat. Tóile step by step Bormar de asé, héndilla themma ókkol, héndilla thaing ókkol, héndilla plane ókkol, step by step Bormar hátottú zargói. Mogor hátottú zargói, pablikor hát, iya, Bormar militari ókkolor hátottú zargói, pablik ókkolor hátot maá zargói. Zen niki eben Rakhine plane hoódde Arakan State, ziyán Rohingyar state, majority of Rohingya lamba thaim dóri century by century táki zadde ekkán zaga. Yián ehón prai Mogor hátor mazé kontrolot tarar. Tóile zendilla themma de asé, Nakaka de asé, nga 5 lombor boundar ibáre tara hári loi félaiye. Héndilla themma de asé, Nesennair, themma Senga asíle buzí dongor Dabroi Songor themma ibár Mogor hátot kontrolot. Tóile themma mu de asé ziba Bacor, itareyó de asé ei Moge de asé dóri félaiye, en hoiyóre de asé news ot aiccé. Tóile ehón iye campaign-or de asé, Arkanor de asé, ziba command zone loiya, Bormattú de asé, endilla dahá no zar. Tóile ei hísafe Rakhine plane hoódde ziyán Arakan State yián de asé, Bormar hátottú zargói de dahá zar. Tóile endilla oinno oinno thaing ókkol, plane ókkol Bormar militari ókkolor hátottú zargói. Tóile tara aijja yó gotá hailla de aijjar bútore yó tara bout de asé Kongres ókkolore bodoli félaiye, remove gorí félaiye. Tóile noiya noiya gínore de asé endilla fetere wonji, endilla, de asé defense minister area. Tóile noiya bodoli ainné. Tóile tarar iín beggún loiyóre Bormar de asé militari ókkolor weakness ore dahá zar. Tara de asé step by step PDF or de NUG r ar Ceng ókkolor, endilla Keceng ókkolor, Kaya ókkolor, endilla Yekain ókkolor mair de asé beci ódde yiánor zoriya Bormar militari ókkol fissá horódde dahá zadde. Tóile militari ókkol ze tara genocider, Rohingyare genocide goijjé de. Tóile itarar eben tuáñra só, UN Human Rights Council or mazé noiya de asé 2025 or de 2026 or ei de asé tara UN chief ore baiccé. Tóile elected goijjé. Tóile, de asé Switzerland or de asé ziba ambassador UN or, iba de asé Serge Bellers. Tóile íte de asé noiya UN Human Rights Council or chief boss óiye, elected January 2 tarík óite te de asé kursi sólibo. Human Rights Council or human rights ziba niki chief asé iba. Tóile ehón itarar processing, tara saádde ki duniyai human right ore de asé violation ódde inore kengori abar restoration goribo. Manúic ókkol refugee bonedde inore kengori abar de asé tarare repatriation goribo. Tóile bout tulla crisis ókkol duniyait ór. Tóile ehón onora dekór Rohingyar mamala loiyóre UN or de asé special ziba niki reporters Thomas Andrew asé. Tóile ibar boyan, ibaye warrant joldi neelaibálla buli Human Rights Council or mazé dhak diye UN ot. Tóile endilla, ICC chief prosecutor zibá niki Mister Karim Khan. Tóile íbaye zoldi warrant nelaibálla íbar de asé, ofise de asé, zoldi kucíc gorí zar. Tóile justice dibálla. Tóile ICJ mazé step by step dec ókkol de asé bari aiyér, tará justice Rohingyare dibálla. Tóile ehónor thaimot Argentinar court-or mamela zoldittú zoldi de asé warrant bair goríbolla kucíc gorér. Tóile endilla step by step Rohingyar mamela ókkol mumikká zar. Thaim ibár mazé Rohingya ókkolottú endilla lamba time processing inolla ki wait gora foribo, intezar gora foribo, naki Rohingyattú ehónor thaimot, ibá last time, last wokto, ibár mazé Rohingyattú bodola lowa foribo, yián óilde main point. Tóile ehón engori de asé nizor dece gór bira, nizor zobin, nizor meçire eri de félai. Tóile Mog bagir, Mogor de asé Bormar bolbola gorí di, Mogore bolbola gorí di, Rohingya koumor. Añí clear goríbolla sair, 2017 mazé, 2016, 9 Octoberor baade Arkanot zettót mazé step by step Rohingya ókkolor de asé borbadi cúru ói giyé goi. Tóile 2017-or 25 Agostor baade 26 Agost, 27 Agostor Rohingyar organization ókkolor Rohingya revolution goré hoódde tarár dhak accíl de. Mog fara fura do, fetul mari mari zalai do, yar baade háli moidan óile añára kélaiyum, moidan háli gorí félo. Háli moidanor mazé kélaitó beci zuit óibo. Háli moidanor mazé añárattú lorai goittó beci zuit óibo. En hoilde manúic ókkol en hoiyóre Rohingya ókkolore bolke basai no fare, decóttu nelai féla foijje. Tóile ei step-or uore ehón abar noiya gorí zodi hode Borma dai giyé goi, Mog loiyóre ehón hode kélaitó beci zuit óibo. En hode manúic ókkol fañssúa fúañ tuáñ de beng dóroiya de asé, er manúic dóri no faredde manúic ókkol, baade de asé, dhoóñr dhoóñr sópon dekói ókkol. Pablikore boyanbazittún aró practically ham goríyore koumore dahó, yiánor óilde koume saádde, koume tuáñrar hotár uore do, tuáñrar hamor uore koume etminan no raké. Tóile yián clear hotá. Analysis goró yódde Rohingyar activist ókkol, Rohingyar de asé political wing sára zodi by chance Arkanor zobinot Rohingyare golot misinformation gorí, misguide gorí, misinformation gorí gorí, koumore golot de asé hóbor do, hóbor hoi hoi YouTube biyari do de asé koumor golot manúic ókkolor de asé golot policy maker ókkolor golot boyanor zoriya Rohingya koumor borbadi óiye de, inore de asé wabar wapes abar restore goríbolla Rohingyattú lamba time processing gora foribo. Etolla golot boyan, golot de asé policy loiyóre Rohingya koumore hótom no goríba, gorí félaiyo, lamba time ói giyé goi Rohingya. Enough and enough, over and over. Aró Rohingya koume in no sa, Rohingya koume ehón kengori de asé nizor woton faibo. Hétolla youth do nojuwan ókkol, Rohingyar freedom fighter ókkol, Rohingyar de asé PDF ókkol, tuáñra Bormar loi do Mog loi mukabela lla furafuri toiyari óiyore Rohingya koumor bodola lo, lamba time oinno decor processing, justice or processing, lamba time. Bangladecor neighboring country tará de asé compress goríbo lamba time. Eto din Rohingya koumor zobin hássara goron, yián Rohingya koumolla munaseb no. Ehón ek macor bútore, dui macor bútore Rohingya ókkol lak lak, házar házar Rohingyar youth ókkol, nojuwan ókkol neeliyóre tuáñra Rohingya koumor bodola lo, Rohingya koumor de asé murderers ókkol, genocider ókkolore Arkanor zobinottú Mog bagi e terrorist koume nengor de asé gengore hótom goró. Bormar de asé Min Aung Hlaing group ore Arkan sára goró, Rohingya koumottú yián bo asé de rasta. Etolla añí clear goríbolla sair, zodi ehón Rohingya koum ARU folana dosana hoi hoi ore time ore waste no goró, zodi ARU ye office dite dite zodi Tarainmar matár uore zaiyé de honó ham no óibo. Inor zoriya Rohingya koum 1% ó faida no faiba. Tóile ehón Rohingya koumottú asé de ekká rasta, yáni de self defense, difa goron, defense goron, mukabela goron, fight goron, mari, moron, maron, lon, maron, bodola lon. Tóile yián óilde final stage. Yiánor mazé beggúne furafuri itminan sáte ham gorí zo, yián loiyóre Rohingya koum mikká zai faribó. Añáttu yián hoitó mone hoór, ese Arkanor Rohingya hísafe añáttu yó hók asé, furafuri de asé, inor juabdehi goríbar, inor koumore buzáibar, sóigan dahái don. Tóile ehónor thaimot añí zitukkún niki añára analysis gorír, ere bútore hás goríyore Rohingyar katel bonodde manúic ókkol, tuáñrar hámaka hámaka Rohingyar youth ókkol, ze tarar family maror, tarar futiziyain, ze tarar bou fuin maror, ze tarar baf ma maror, itarar futiziyain de tuáñrattú bodola loibo, inor juabdehi, inor insaf Arkanor zobinot óibo, óibo, inor justice añára diyum, diyum. Hámaka yián clear hotá. Zare maror, zar gór furador, zare lussani goror, zare bon goror, zare gum goror, zare kún goror, inor bodola yó Arkanor zobinot Rohingyattu diya foribo. Eto bosór Rohingya koumottú honó gum uddá kún no óisil, kotol no óisil. Tuáñra Rohingya koumore duniyar muúntu katel hísafe Rohingyar image ore loi zodde manúic ókkol. Rohingya ókkol, Bangladecót asé de manúic ókkol, kúci aci eri de félo. Nizor wotónor ikká zo, nizor dase, wotónor dase ikká tuáñra dase mailo, yián hoitó mone hoór.